Tony is a girl and Bernard is her sweetheart. Dear Tony, come to me. Take a chair. Come sit next to me. Bernard, I can't come sit next to you. My mother will come and she'll scream at me. Tony, come on. I'm sick. I can't hurt you. There's nothing I can do to you. Come on, please. I'm dying. Come, come be with me. Well, you're going to be okay. There'll be plenty of time for that. My dear, dear, darling Bernard. טײַערע Tony, קום אַהער צו מיר. נעם דיר אַ בענקל, זעץ זיך אַנידער לעבן מיר. טײַערער Bernard, איך קען נישט זיצן לעבן דיר. די מאַמע וועט אַרײַנקומען און וועט שרײַען אויף מיר. טײַערער Tony, איך קען דיך נישט פֿאַרלאָזן. זעסט דאָך, אַז איך האַלט שוין בײַם שטאַרבן.